guzori giyé dé zobanar mazé ze honó zone diyán ham goijjé, íntu bútottu foóila cúruttu ham ziyán goré, yíanoré past perfect tense bóli hoó za. Hello dear my viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aijja aññí onorár muúntu tense or aró uggwá video loiré házir óiyi. Video mazé aijja añára saiyúm dé past perfect tense haré hoó, ar keéngorí bone, ar ínor zedún niki confusion ókkol asé, ínore aijja clear goríyum. Hás gorí yar agor video onorá ziín ziín no sóndo asón, onorá fottí uggwá video re añár Rohingya Crazy English or YouTube channel ot zaiyóre íntu sai faribán. Tóile aññí beci hotá hoitó no sai, añára añárar sobok gore cúru gorí. Añára saiyúm dé past perfect tense. Ibá óilde part 8. Mane, tóile past perfect tense haré hoó, yían sai. Definition or mazé hoódde, past perfect tense is used in the former action between two completed action of the past. Simple past is used in the latter action. Tóile past perfect tense hoóde guzori giyé dé zobanar mazé diyán ham óiye, íntu bútottu foóila cúruttu ziyán goré, yíanoré past perfect tense bóli hoó za. Tóile Rohingya hotár mazé añára ki hoiyúm? Guzori giyé dé zobanar mazé ze honó zone diyán ham goijjé, íntu bútottu foóila cúruttu ham ziyán goré, yíanoré past perfect tense bóli hoó za. Mane, tóile past perfect tense keéngorí bone, yían sai. Structure óilde subject plus had plus verb three plus extension. Tóile foóila cúruttu añára subject ore bua goráiyum, baade had diyum, yar thík fore zaiyóre verb three hoóde bainnúm, yar baade ar bad baki ziyán lage yían lagai diyum, extension, ar bad baki ziín lage ín lagai diyum. Mesal sailé cúndor gorí buzí faijjum. Zeén niki, I had finished my homework. Aññí añár inzaré céc goijjí, en hoódde. Tóile aññí añár inzaré céc gorí félaiyí. Ín past perfect or hotá hoódde, guzori giyé dé zobana goijjé dé endilla hotá hoódde. Buzzón né? Tóile Rahim had completed his task. Rohime furafuri gorí félaiyé. Ítar ki gánore, zimmadari gánore complete goijjíl, en hoódde. Ítar task ziyán accíl yíanoré complete goijjíl. Tóile yián, e diyán sentence iína añára structure onuzayi ki goijjí faiyí. Buzzón né? Tóile hás gorí ar kessú mesal asé ziín niki añára simple tense loiyóre ki mil háibo. Foóila cúruttu añára past perfect tense aibó, baade simple tense use óibo. Éilla kessú mesal sai. Zeén niki, the train had started before I reached the station. Mani óilde, train nán salu ógil goi, train nán salu ógil goi, aññí station ot foóñsibar age. Eçé hotá diyán. Buzzón né? Añára past perfect tense añára honnát estemal goijjum hoiyí, guzori giyé dé zobanar mazé diyán ham ógiyoi, íntu bútottu ziyán age ó, yíanoré past perfect tense goijjum hoiyí dé. Yar bad baki gán ki óibo hoiyí? Simple past. Mane, tóile mesal yían sailé cúndor gorí buzí faribá na. The train had started. Train nán start ógil goi. Before I reached the station. Aññí station ot foóñsibar age. Tóile train nán age salu óiye, yar baade zaiyóre aññí foóñssi. Tóile age ziyán niki salu ó, age ziyán ó, yíanolla añára ki estemal goijjum? Past perfect tense. Yar baade ziyán asé, yían óilde ki? Simple past. Buzzón né? Foóila cúruttu añára ki boibo hoiyí? Past perfect. Yar baade ki boibo hoiyí? Simple past. Hás gorí buzí faijjón bóli acá gorí. Tóile ar kessú mesal sai, zeén niki, I had shut the door. Aññí dorozagán bon goijjílam before I got into bed. Aññí gúm zaito zaibar age. Tóile aññí gúm zaito zaibar age aññí dorozagán ki goijjílam? Bon goijjílam. Tóile eçé foóila cúruttu ziyán asé, yían óilde ki tense? Past perfect tense. Yar baade ziyán asé, yían óilde ki? Simple past tense. Buzí faijjón né? Baade asé dé, Nilam had gone out. Nilam had gone out before Rahim came home. Nilam bair ógil goi Rohim górot aibar age. Nilam bair ógil goi Rohim górot aibar age. Tóile arekkán sai. The patient had died before doctor come. Before the doctor come. Daktor aibar age rugigó mori gil goi. Daktor aibar age rugigó mori gil goi. Eçé zibá niki rugi mori gil goi, ibá, mane, daktor aibar agottú mori giyói. Tóile agottú ziyán óiye, yían óilde ki tense? Yían óilde past perfect tense. Yar fore ziyán asé yían ki? Simple past tense. Buzí faijjón né añára? Hás gorí, tóile yían buzí faijjón bóli acá gorí. Tóile añára ki arekbar sai. Foóila cúruttu añára ziyán niki hoiyí, past perfect tense haré hoó, guzori giyói dé zobanar mazé Diyán ham goijjé honó zone, íntu bútottu foóila cúruttu ziyán goré, yíanoré past perfect tense bóli hoó za. Yár baade ziyán boibóu, yían óilde simple past. Yían onoráttu oboicói must be monot raká foribóu. Táki ibá estemal goitté, tense ibáre estemal goitté biccá fuain ókkole ki ói zagói, confuse mikká ói zagói. Hoñtte ki boibóu, hoñtte ki boibóu. Structure follow goillé, structure manilé yó, yár baade yó ki tense aibóu, ennán loiyóre confuse ói zagói. Yíanolla añí onoráre yían clear goijjí dé. Buijjón né? Hás gorí onorá video gán buzí faijjón bóli acá gorír. Onoráttu sóbok gán zodi gom laiggé dé óile, video gán beca beci share goríban, táki tuáñrar dhoil bái ar zone zani farfán. Aijja sóbok óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.